suudu mon ndun, nani? Jaaraama, nani. Barka dow maaɗa. Aya, baaba en. Na. Teddungal e ma. Awa nani. Teddungal e ma, nani? Awa nani. Nembiro ko terrasse on ni. Awa nani. Si men gayni, ko ɗo toltoɗon. Awa. Leer bagu toon so on juuliiɗo, fowtoɗon nani. Awa. Min non ngami holla on. On ndaarino chantier o ɓeya? On ndaarino naate ndaaro. Alhamdulillah. Nembiro, haray o chambre ɗo, o chambre ɗo, ko chambre koto baylo. Awa. Ɓiɗɗo mon on koto baylo. Awa. So yalti ka laptaan, ñande inauguration suudu ndu, nde ɓe jonnita on, ɓeɗe miiji addugol mo nani. Awa. Hara o tawte moƴƴere nde. Awa. Ii, teddugalle mo. Awa. Ko ɗo woni chambre ɓiɗɗo mon on, boobo mon on. Awa. On nani? Baaba en. Na. Teddungal e ma ko ɓe holi ko nen. Mi nani. Teddungal e mo. Awa nani. Dome en ɓe yamɓe ɗon. Awa nani. Awa. Nene Biro. Ɗo ko chambre mon on ni. Ko ɗo. Ɗo non koy nani ɗo koy. On nani? Ɗo koy nani ɗo. Barka men. Barka ne. Barka ɗo. Barka de. Nani? Barka. Haray ko chambre mon on, o ɗo woni wadde danki mon ki. E guutu mon on. Barka men. Yo. On va chercher des habits pour notre Néné et l'armoire surtout pour elle. On va tellement équiper la maison. C'est de ça qu'il s'agit au fait. Nene Biro. Haray ko men faala si tawi woni koto arti e jam moƴƴere. Donc ani sa darni suudu ko ma woncita laɓɓina ka. Ndaaren sen heɓanay koto baylo ɓeyngu nani. Awa. Sonnaajo mo tigga. Hara on ɗon jiidante ɓiɓɓe ɓe Ala waɗi barke e mum ka. Awa sene ga mi holla wurgo ngon kadi. Sene. Oh, wallahi, c'est joli, fiu. Regardez-moi ça. Ariam. Ko yaay ma ko ko moƴƴi. Woyo dey. Ko yaay ma ko ko jam. Woyo. Ko jam, ko jam ko den. Bobo de ma. Abla, tu peux rentrer. Woyo. Elle veut pleurer. Néné ne pleure pas. I love you, maman. Barka, Néné, barka. Barka, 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 Néné, angen barka. Oui. Barka, Néné, barka. Yalla, oh là là. Néné. Barka, Néné. Barka ma, Néné. Barka ma, barka ma, barka ma. Barka ma, barka ma. Maanaam, a anndu haɗa ɓe fankino na wulude. Ƴettu paɗɗe. Maanaam, ƴettu paɗɗe, paɗɗe. Ƴettu paɗɗe yummiraaɓe ɓen. Abla, tu peux voir ça, regarde. Fanke yo Néné. Fanke yo Néné am. Nembiro. Nembiro. Prends-moi la douche là, c'est magnifique. Oh là là. Amin. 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 C'est Néné. Maintenant, quelqu'un nous dit que non, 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 l'ONG là ne doit pas exister. Si on n'existe pas, nous, en Guinée, là, qui doit exister en Guinée ? Je vous dis, c'est une fierté pour nous de vous montrer ces bijoux, hein. En tout cas, c'est la huitième maison construite par l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, par le financement de ses partenaires de confiance. Et puis, j'entends les gens dire que, wonaa kamɓe woni waɗde, ko yimɓe ɓe woni waɗde. Oui, c'est ça, parce que nous, nous sommes crédibles. Au fait, c'est des gens qui nous aiment, qui nous apprécient, qui nous donnent de la force, au fait. Il faut reconnaître que c'est des personnes de confiance qui nous accompagnent. Ça fait mal pour les autres, hein, mais nous, ça nous grandit, au fait. En tout cas, c'est la maman qui est là, qui n'aime pas les bénédictions pareilles. On peut faire ça. Nembiro. Adieu, tolo. Tole ɗo Nembiro. On va faire TikTok. On va TikToker. Way, Nembiro tole ɗo. Sama saka en no yaade faya. Non dewi. Yeah. Joƴƴi mi moƴƴa. Barka mon, barka mon, barka mon, barka mon. Albarka. Albarka, albarka min nanga. Barka Allah. Yo Allah jaabin du'aaji ɗi. Allah ko amin. Yalla ɓeydu dara bo. Amin. Yalla huuɗo witere. Yalla ɓamtu. Barka ndan. Baba en. Nene ɓe non watti mbulle kadi. Awi. Na? Suudu men ɗum. Ɓeydi on jooni, yo ɓe ɓeydu non du'a. Ɓeydu non mi du'a ka mi fiide. Awa nani, si Allah jaɓi. Awa. Ko neene gooto, yumma gooto, yande neene. Awa, si Allah jaɓi. Nani? Boboɓe makko ɓe fof nani. Awa. Bayuɗo nani. Mi nani, nani. Eh, les amis, on va vous laisser parce que c'est pas encore fini, hein. Il faut équiper la maison. Donc, continuez à suivre les différentes émissions. En tout cas, ça fait plaisir de montrer tout cela. Partagez les vidéos, hein, likez les vidéos, donnez-nous plus de la force à continuer nos activités. C'est le terrain qui commande, mes amours. Je vous fais gros bisous partout où vous êtes. Je vous embrasse et surtout, prenez bien soin de vous. Bonne soirée.